Azul fell-awen, nuɣal alamma d annar i nḥemmel aṭas, tussna, tasekla, tatiknulujit, tikkelt-a d tasekla i tikkelt nniḍen, d yiwen n umaru, amaru yuklalen leqder, d yiwen n umaru d amedyaz, d ameskar n tmezgunin, d acḥal d iseggasen, tmerwin tura i d-yefka i tmagit-nneɣ taqbaylit, tamaziɣt, ama d tamedyezt, ama d ungalen, ama d timezgunin, ur nessin ara Ǧamal Bunɛuf. Ǧamal Bunɛuf d mmi-s n Wehran, yekker-d di Wehran, ɣas ulamma iẓuran-is deg Yiɣil Ɛli, melmi kan yessufeɣ-d ungal-is wis sin, ungal umi yefka azwel Akud i tudert, tagnit i tayri. Kif i d-nniɣ, d ungal-is wis sin, si gar-asen 2002 iseggasen, ungal-is amezwaru i d-yessufeɣ, win umi yefka tazwel Timlilit n tɣermiwin. Ilaq ad nerǧu 20 iseggasen bac akken ad nẓer ungal-is wis sin, wakken i d-nniɣ akka tura, Akud i tudert, tagnit i tayri. Nniɣ-d sin ungalen, ur d-nniɣ ara idlisen, yesɛa tesɛa idlisen. D amerkanti umecwar-is. D tajmilt ad s-nerr, ur yezmir ara ad yili gar-aneɣ. Iwacu? Acku yehlek. Adlis-agi wis sin, Akud i tudert, tagnit i tira, Massa Linda Wataḥ i yellan d tamasdawant di Bgayet, tɛedda-d yakan ɣur-neɣ, nettat i tt-ixedmen tazwart. Daɣen tella tanegrayt, neɣ la postface, la préface Linda Wataḥ, tella la postface, tanegrayt s teqbaylit sɣur Cabḥa Ben Matuk. I tikkelt tamezwarut ad d-tɛeddi ɣur-neɣ di TQ5, nettat daɣen d tamasdawant, tamnadit di tesdawit n Tubiret, nettat ay yilin d tanebgit-nneɣ. Ad s-iniɣ i Cabḥa, azul fell-am. Azul a Mass Racid. Tanemmirt imi ɣ-d-tefka tagnit-agi ad nemmeslay ɣef unaẓur-nneɣ ameqqran, Ǧamal Benɛuf. Ad as-ssawaḍeɣ sslam d ameqqran syagi. Ssarameɣ ad yili di tegnatin lɛali, d tezmert igerrzen, ncallah. D ayen i nessaram, Ǧamal, nettak-as azul ula d nekkni. Nesḥassef mi ur yella ara, Cabḥa At Maɛtuq, ad nawi ameslay yid-s, s-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, ad nemmeslay ɣef Ǧamal Bunɛuf yuklalen tajmilt. Xedmen-as di taggara useggas yezrin yiwet tidukla, l'Étoile d'Aqbu. Nettat i tt-ixedmen tajmilt, tura nekkni nebɣa ad s-nexdem tajmilt s tedwinit-agi akked Cabḥa At Maɛtuq. Cabḥa, acu s-nniɣ nekkini? Nniɣ-as ad s-nruḥ kan tadwilt-agi d aqeṣṣer deg-s akkenni, wigad tid i d-yettwalin, ladɣa tasuta-agi tamaynut, ur nessin ara anwa akka, Ǧamal Benɛuf, ad nebḍu tadwilt-agi-nneɣ, tadiwent-agi, ɣef isental, tlata isental. Tazwara, ad nemmeslay ɣef umennuɣ d uselmed n Bunɛuf. Ǧamal Bunɛuf, ɣef amennuɣ-is ɣef tmagit n tmaziɣt. Akken neẓra yakk, di Wehran, aṭas i d-yefka, aṭas i yesselmed, meɛna d ayen iselmed s wudem umezgun akked tira. Wagi d aḥric amezwaru. Ma d aḥric wis sin, ad nawi akkaki s wacu i yettwassen mliḥ, mliḥ Benɛuf deg unnar-agi umezgun, acku netta aṭas n tmezgutin i yexdem, d acu-tent tulmisin, neɣ les caractéristiques, le théâtre de Benɛuf, neɣ amezgun n Bunɛuf. Wagi d asentel wis sin ad nawi, ma d wis kraḍ, asentel ad nemmeslay ɣef wungal-agi-ines aneggaru, d acu, amek i nezmer ad d-tefkeḍ kaki, ciṭṭaḥ kaki, deg ugzul ɣef wayen icudden ɣer tɣessa tanaglant, neɣ le futur romanesque chez, ɣer Ǧamal Bunɛuf, ad tt-nekfu daɣen, ad nmuqel kaki amgarad neɣ ayen yemxalafen gar wungal-is amezwaru i d-yeffɣen 2002 d wungal-is akka aneggaru, ɣef wayen icudden ladɣa isental n tɣessa d tutlayt ar taggara. Wissen ma la twufqeḍ ɣef wannect-agi, a Cabḥa? Twufqeḍ? Igerrez mliḥ, igerrez wahil-agi i ɣ-d-theggaḍ akkagi a Mass Racid. Ihi, ad nruḥ kan srid, ihi. Tuttra tamezwarut ɣef umennuɣ d uselmed n Bunɛuf ɣef tmaziɣt deg temdint n Wehran. Ma d-iniɣ amennuɣ-is, nessen yakk belli Bunɛuf aṭas i d-yefka i umezgun akked tira. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu-t umennuɣ n Bunɛuf? Ǧamal. Tanemmirt. Ma nehder ɣef Mass Ǧamal, nehder d ameɣnas. Ini Mass Ǧamal d ameɣnas ameqqran yennuɣen ɣef tutlayt, tmagit taqbaylit. Amek i d-iban umennuɣ-ines neɣ timeɣnest-ines neɣ timeɣnest-ines deg uselmed n tutlayt tmaziɣt di temdint n Wehran. Xaṭer yiwen ad iselmed tameslayt taqbaylit di tmurt neɣ temdint tameqqraḥant am Wehran, anda llan iɛerbawalen s waṭas, neɣ ahat ulac deg Leqbayel lawan-nni, am win iqublen adrar ahat s tqabact, akken qqaren Leqbayel. Xaṭer aselmed di tmurt n Leqbayel akked uselmed n tmurt anda llan Waɛraben s waṭas, neɣ iɛerbawalen, mačči kif kif. Ihi, Mass Ǧamal iqubel neɣ iquzem tamsalt-agi-ni s tebɣest, xaṭer imi yumen s tutlayt, yumen s umennuɣ, yumen s tmagit taqbaylit. Wagini i s-yefkan azal ameqqran i unaẓur-agini, Ǧamal Ben Ɛuf. Tis snat, amennuɣ-agi-ines iban-d daɣen deg unnar, imi d-yexdem tidukliwin, tadukla tadelsant Asirem deg useggas 1989, ixdem daɣen tasɣunt Azul di 1990, ixdem daɣen agraw neɣ tarbaɛt Tigawt d Wawal n umezgun deg wul n Wehran, akken ad yesselmed yes taqbaylit, akken ad yexdem s ubrid, ad yesselmed taqbaylit-agi-ni s ubrid n umezgun. Annect-agi s-yefkan aṭas, yeɛni, azal ameqqran i umennuɣ-ines deg umkan, deg taɣult-agi-ni n tmagit taqbaylit. Ma nmuqel, ad nuɣal kan ɣer ugraw-agi-ni neɣ tarbaɛt-agi-ni, Tigawt d Wawal. Ma nmuqel kan isem-is, yesɛa aṭas azal, Tigawt d Wawal. Xaṭer awal weḥd-s ur d-ixeddem acemma. Lameɛna tigawt, xaṭer yejmeɛ gar l'action akked la parole. Wagini d lsas n tutlayt taqbaylit. Di terbaɛt-agi-ni Tigawt d Wawal, yesselmed taqbaylit s yiwen ubrid imi qqaren lḥelqa. Ayɣer? Amek i qqaren, acu meɛna-s lḥelqa? Lḥelqa-agi-ni ɣef yiwen wesnas neɣ c'est une pratique tella zik, zik, tmetti taqbaylit, anda s umata di ssuq. Di ssuq-nni ad yili yiwen, ad yeqqar isefra, neɣ ad yeqqar inzan, neɣ ad d-zzin akk lɣaci, ad slen. Dinna lemden. Asnas-agi-ni yekcem-d ar umezgun-agi-ni s ubrid, f ufus n Ɛellula, irgazen n umezgun imezwura. Maca Ǧamal yewwi-t-id ɣer umezgun aqbayli. Nwala-t kan di tmezgunin-ines, netta ad yettmeslay. Arbaɛ-nni i s-d-izzin akken, neɣ imyuraren-nni, neɣ imuraren-nni, neɣ imyuraren-nni n umezgun i s-d-izzin, ad ttɛawaden deffir-s. Ana s tigawt-nni n wallus. Ala, ɛiwden-nni. Sinna i lemden taqbaylit, i lemden tutlayt taqbaylit. Daɣen, la daɣen annect-agi yella deg uselmed, neɣ di la méthode d'enseignement, ma d-tiniḍ agraw. Ma yella yiwen deg ugraw, wa yettawi ɣef wayeḍ. Wa ilemmed ɣef wayeḍ. Llan akken qqaren interaction entre les membres du groupe-nni. Dagi daɣen yettili-d uselmed. Sa tigawin-agi-ni i yexdem Ǧamal Ben Ɛuf di temdint n Wehran, wwin-d mliḥ, mliḥ azal ameqqran deg uselmed n tutlayt n teqbaylit. Wagi, yeɛni, d ayen walaɣ kan, d ayen fehmeɣ nekkini di tmezgunin-ines, d wayen amek i ixeddem, amek i yesselmad tutlayt di Wehran. D ayen i twalaḍ, Cabḥa, txulṭeḍ ahat, kemmini tekkreḍ uqla di Wehran, neɣ yiwet n tallit, neɣ ala? Ur d-kkiɣ ara di Wehran, nekkini d ma belle-famille i yellan di Wehran, ruḥeɣ yakan dinna, nudaɣ-d akka cwiṭ, ayen nessen-itt akk, tamurt n Wehran, taddart n Wehran. Xaṭer wagi gar wacciwen kan, wigad aɣ-d-yettwalin, ilaq ad ẓren belli Cabḥa Tmeɛtuq d tameṭṭut n yiwen n wergaz yesɛa ccan ɣur-neɣ, nḥemmel-it aṭas, aṭas, Ḥabib-Llah Menṣur, ur nessin ara Ḥabib-Llah Menṣur. Netta, ma yella cfiɣ kiki, yekker-d di tama-nni n umalu, n Luwas, akken neɣ akka? Di Wehran, di Wehran i d-yekker netta, di temdint n Wehran. Di Wehran, di Wehran, di Wehran. Di Wehran. Kemmel awal-im, wagi kiki gar wacciwen kan, ah. Bon, qbel ad ttuɣ daɣen, tasɣunt Numidya daɣen, tettwassen mliḥ, mliḥ daɣen, deg usezri n tgemmi n teqbaylit di temdint n Wehran daɣen. Tesɛa azal, xaṭer tisɣunin-agi sɛant mliḥ azal, xaṭer yiwen lweqt akkenni ulac idlisen, ulac ungalen, ulac nniḍen. Tisɣunin-agi sɛan tawuri, deg usezri neɣ la transmission n tgemmi-nneɣ, tutlayt-nneɣ ɣer wiyaḍ. Tasɣunt-nni Numidya, nekkini deg-s ḥefḍeɣ-d aṭas, neɣ aṭas i d-lemdeɣ si Numidya, tella d tasɣunt, tella d tiddukla daɣen, yettwassen tiddukla n Tella tiddukla, ala. Aṭas. Nekkini tessaweḍ-iyi-d ar dagi, nekkini abonné ɣer ɣur-sen, ttawiɣ-tt-id, aṭas n temsal i d-lemdeɣ syenna, si tesɣunt-nni, ḥemmleɣ ad tt-ɣreɣ aṭas, aṭas. Deg tallit-agi. Numidya d yiwet n tiddukla i d-yefkan aṭas, aṭas i teqbaylit. Mi d-wwiɣ Amin Zawi, aṭas i tt-id-yeckeṛ, ula d netta. Aṭas, aṭas i yellan. Kemmel awal-im. Ad sellmeɣ ɣef, ad ssiwḍeɣ sslam ameqqran i wigi i iqeddcen, i ixedmen, i yennuɣen di tesɣunt-agi, neɣ di tdukliwin-agi-nni i d-ilulen deg wul n temdint n Wehran. Tella lḥaǧa daɣen uqbel ad tt-nettu, Mass Ǧamal Benɛuf yesselmed-it umusnaw ameqqran Kamal Zerrad. Yeɣra Asmi d-mlaleɣ Kamal Zerrad kra iseggasen ar deffir, ruḥeɣ ɣur-s ɣer l'INALCO, yezga yettnemmir-d neɣ yettcekkir-d Ǧamal Benɛuf d win akka yeqqar yuklalen tajmilin timeqqranin, acku yella leqder gar-asen, walaɣ belli wa iḥemmel wa mliḥ. Kemmel awal-im. Jbab iwala-t d axalaf neɣ tinɣulab i d-yeǧǧa ar deffir, axaṭer yesselmed-it, yeẓra ma yeǧǧa-t di temdint am tinna ad yexdem kra. Yexdem ihi, yexdem aṭas. Yesselmed taqbaylit, yesselmed tutlayt. S tidet. Iban yeǧǧa-d lḥaǧa deg-s, neɣ irebba-d, akken qqaren, tigejdit taqbaylit, neɣ axalaf i d-yefkan ixulaf nniḍen di temdint n Wehran. Xaṭer neɣ ttɛawadeɣ awal-agi, tamdint n Wehran, ul n temdint n Wehran, d ayen yesɛan mliḥ azal. Akka, akka, Iqbayliyen n Wehran, Imaziɣen n Wehran, sewhamen si Dda Ɛebdellah Ḥaman, Kamal Ayt Zerrad, yakk wigad i d-yellan, mačči d yiwen neɣ d sin i d-tefka Wehran, ladɣa tiddukla, argaz-im daɣen, Ḥabibellah Menṣuri, Hwari, Bessay, tamarut-nni Nadya i d-twalam, Ben Amar. Aṭas, aṭas i d-tefka Wehran i teqbaylit, i tmaziɣt s umata. D acu akka yawin ahat tuttra tis snat-inu, d acu-ten tulmisin neɣ les caractéristiques n tmezgunt, n umezgun n Ǧamal Benɛuf? D asteqsi s wazal-is, xaṭer akken d-nenna, Mass Ǧamal Benɛuf ixdem aṭas deg umezgun ugar n wayen nniḍen. Yura isefra, d amedyaz, yura tasrirt, la prose, am ungalen, yura daɣen tullist. Lameɛna axeddim-is s waṭas, s waṭas yexdem di taɣult-agi n umezgun. Akken d-nenniḍ, aṭas n yedlisen, aṭas n tmezgunin i yura. Timezgunin-ines sɛant mliḥ azal. Tamezwarut, yewwi-d tisekliwin tiberraniyin. Xaṭer mi ara d-tawiḍ tamezgunt n Goethe, Faust, yettwassnen deg umaḍal, neɣ ad d-tawiḍ timezgunin n Tewfiq Lḥakim, yettwassnen daɣen deg umaḍal, ɣer teqbaylit, mačči d ayen i isehlen daɣen. D acu-agi i s-yefkan azal, xaṭer akka d-taruḍ, akken qqaren, ad d-taruḍ timezgunin yettwassnen s tutlayin nniḍen, yettwassnen deg tallit i ibeɛden ɣef tallit-nneɣ, yerna timetti-nsen temxalaf mliḥ ɣef tmetti-nneɣ, d acu-nni i d-iban taẓuri-ines, asnulfu-ines aseklan daxel tmezgunin-agi. Ma teɣreḍ, tḥusseḍ belli tella deg-s teqbaylit-nni. Ayɣer? Isekcem inzan. Neẓra belli inzan di teqbaylit daɣen mačči d ayen yesɛan azal, d ayen yesɛan, d-immalen tamusni, lejdud, laṣel, taggara. Iba isekcem-iten s yiwen ubrid akken icebḥen mliḥ mliḥ. Isekcem daɣen ansayen, azalen, daxel n tmezgunt-nni Faust. Ur ẓriɣ ma teɣram-tt neɣ ala, ssarameɣ wigi i d-isellen ama ɣran-tt mliḥ, ur tt-ɣrin ara, ad sen-fkeɣ tiɣri ad tt-ɣren. Xaṭer d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Ma nmuqel daɣen timezgunin nniḍen daɣen, yewwi-d si Tewfiq Lḥakim daɣen akken yettwassen daɣen, tamezgunt-nni Cciṭan fi xaṭer, taggara. Yal tadda txedmeḍ s teqbaylit, ad tḥusseḍ belli aql-ik deg yiwet n umaḍal d aberrani, d ayla-nneɣ uma deg yiwen n lweqt. Ijmeɛ-itent di snat, yessufeɣ-d utamik, une œuvre s wazal-is, icebḥen s waṭas. Yessexdem daɣen daxel n tullisin, daxel, pardon, daxel n tmezgunin-agi, yerra tijmilin i inaẓuren imeqqranen. Yebder-d dagi ama inaẓuren igraɣlanen, ama d inaẓuren n tmurt n Leqbayel, am Muḥya, iɣennayen merra, ama irgazen n umezgun, am Ɛellula, wiyaḍ nniḍen, am Muḥya, am iɣennayen, At Mengellat, Meɛtub Lwennas, wigi merra yerra-asen tajmilt s waṭas di tmezgunin-ines. Anda tamezgunt-nni Aneggaru ad yerr tawwurt, tamezgunt, yeɛni, i yesɛan mliḥ, mliḥ azal, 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 deg wanect-a, teččur d tamesbaɣurt deg wanect-agi-nni. Yebder-d akk ahat, ama d irgazen n umezgun, ama d inaẓuren n teqbaylit, ama d wigi n Lezzayer s umata, yeɛni s-yefka i tmezgunt-nni des dimensions, tisnaktiyin mxalafen, ama universel, ama national, ama identitaire, kulci yella daxel-is, ddukel-iten akk. Ad teddukel akk annect-agi deg yiwen n lqaleb neɣ deg yiwen n uḍris, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ tiḥerci neɣ tesɛiḍ tazmert i wayagi. Ǧamal Benɛuf yesɛa-tt deg wanect-agi, yesdukkel akk annect-agi, ami d-yessufeɣ tamikt neɣ une œuvre tecbeḥ s waṭas, s waṭas. Yiwen ma yeɣra-tt neɣ yesla-yas, ad d-ilmed deg-s aṭas n tɣawsiwin. Annect-agi d iswi daɣen n Mass Benɛuf di tceqqufin neɣ tmezgunin-ines yemxalafen. Akka. Hatan s umata acu i yellan. Atan, d tigad-agi, ad d-rnuɣ yiwet taneggarut. Udem n usedwel, un aspect éducatif, meɛna s tmezgunin-agi-nni neɣ d-iselmad tutlayt taqbaylit akked tgemmi taqbaylit. Xaṭer ma yella tamezgunt-nni-ines neɣ une œuvre littéraire ur tessaweḍ ara ad tesselmed, ad tesɛeddi neɣ ad transmettre tigemmi taqbaylit neɣ tutlayt-nni d wazal-nni tesɛa merra, ur tettwaḥsab ara tigemmi, ur tettwaḥsab ara tamikt neɣ une œuvre littéraire. Deg wanect-agi-nni, neɣ s lḥelqa-agi, s tutlayt-agi, s uɛiwed-agi, allus, la répétition, annect-agi ma sdukkel-iten, tagi s-nefka, tagi s-yefkan i tamikt-ines, neɣ l'œuvre-ines, udem-agi-nni n usedwel, n ttrebga. Akka. Tanemmirt ɣef tigemmi, bien sûr. Tigemmi. Voilà, nniɣ-d s umata kan ɛla kulli ḥal, jemɛeɣ-d kan s takti tamatut. Akka. D tigad-agi akk i d tulmisin di tmezgunt neɣ deg unanki n umezgun n umaru Ǧamal Bunɛuf. Uqbel ad ɛeddiɣ s aseqsi neɣ s asentel wis kraḍ, yelhan ad smektiɣ d akken Ǧamal Bunɛuf, ɣas ulamma yettidir di Wehran seg wasmi yella meẓẓi di tudert-is neɣ di leɛmer-is, 6 iseggasen kan. Maca netta ilul di temnaḍt n Yiɣil Ɛli, deg At Ɛebbas, di Bgayet. Ilul d 7 mayu 1960. Agim 156 iseggasen akka. D acu akka ɣ-yawin s asentel wis kraḍ, ay yilin d aseqsi daɣen inu wis kraḍ. A wi yufan, tura ad nemmeslay ɣef wungal-agi aneggaru-ines i d-yeffɣen di teẓrigin Imtidad, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-teḥkuḍ am akka kra fell-as, ladɣa ɣef wayen icudden taɣessa tangalant neɣ la structure romanesque, s wudem n ugzul kan, d'une façon brève, akken i qqaren s tefransist, Cabḥa. D'accord. Tanemmirt. Ungal-agi aneggaru n Mass Ǧamal Benɛuf, sufella taqsiṭ tafessast. Tadyant tafessast gar sin. Sin, akeswaḥ d tkeswaḥ, mlalen deg yiwen umkan, myussanen. Winna, mfaraqen, akeswaḥ-nni yeṭṭef-it la gendarmerie, ɣilen iruḥ ad ineɣ iman-is neɣ ad iḥerrag. Taggara, tessufeɣ-it-id l'avukat-nni, takeswaḥt-agi, l'avukat, tabugaṭut. Voilà, tessufeɣ-it-id si lḥebs-nni. Mfaraqen, mlalen, uɣalen mlalen di Bgayet. Bgayet, wwin-d akken amecwar-nsen. Amecwar gar sin iwudam, ttḥewwisen di Bgayet. Siwen, isem-is, mlalen, ttḥewwisen, ssikinen-d, heddren-d ɣef imukan n Bgayet lɛali icebḥen, ad taggara. Almi ḍrant-d akken teqsiḍin gar-asen. Ḍrant teqsiḍin akken gar-asen, gar ineḍruyen akkenni, tukerḍa, timenɣiwt, ar taggara, taggara. Wagi taqsiḍt n sin iwudam-agi. Ama acu i ijebden ɣer teqsiḍt-agi s waṭas, di teqsiḍt-agi-nni n Tkeswaḥt akked Tkeswaḥt, iger-d Mass Jamal tiqsiḍin nniḍen, tiḥkayin nniḍen, icudd-isent, tiqqen-itent. Tiḥkayin-agi sɛant akk azal, azal ameqqran, yal yiwet s wazal-is. Ma ad iɣer uneɣri ungal-agi, ur teqqim ara kan di teqsiḍt-nni, Tkeswaḥt, Tkeswaḥt akked tayri-nni n jemɛen akken gar-asen. Xaṭer iban, sin mlalen, semlilin, yal yiwen yebɣa wayeḍ, akkenni. Meɛna daxel-nni, yal tikkelt ad jebden awal sin iwudam-agi, atan yewwi-yaɣ Mass Ǧamal ɣer teqsiḍt, ɣer tedyant, ɣer temɛayt. Wigi ma jebd-iten-id si tgemmi taqbaylit, wwin-id si la culture-nneɣ, si tsekla-nneɣ. Yal taqsiḍt tesɛa azal-is d ameqqran, ama ɣef teqsiḍt-agi i ijemɛen sin iwudam-agi, ama d ayen yellan di tmetti-nneɣ s teqbaylit. Nekkini mi t-ɣriɣ, aṭas n leḥwayeǧ i ttuɣ, ttuɣ-tent, uɣaleɣ mmektaɣ-tent-id daxel, mmektaɣ-tent daxel-agi. D acu i s-yefkan ccbaḥa i wungal-agi-nni, isemma akka-agi-nni, akud i tudert, tagnit i tayri. Tudert-agi i d-iqsed deg-s, tudert taqbaylit. S wayen akk yesɛa, ama d izri, ama d imira. Akked tagnit n tayri, bien, tayri i ijemɛen gar Ukeswaḥ akked Tkeswaḥt. Tayri i ttɛicin akk tura di tallit-agi-nni tatrart. Atan acu yewwin s umata, acu yellan i wungal-agi. Nɛam? Yecbeḥ mliḥ, yeɛǧeb-iyi mliḥ uzwel-agi i s-yefka, akud i tudert, tagnit i tayri. Tayri, voilà. Asmi d-yeffeɣ wungal-agi, yeffeɣ-d di tallit-nni, ma tecfam, smektaɣ kra ma la sellen-iyi-d, asmi d-yeffeɣ wungal-nni, Lhewwariya. Hewwariya, oui, axaṭer winna, il a semé polémique, aṭas i iṭuqqet umeslay fell-as. Iṭuqqet, justement, aṭuqqet n umeslay fell-as, akk lḥerṣ i d-yellan akken fell-as. Monsieur Ǧamal iɣaḍ-it ahat lḥal, dinna i d-yebda. Ini-as ad s-fkeɣ i ccɣel-agi. Voilà. Imi sina i d-yewwi tikti-agi, ini-as ihi, wa nekk tiririt ɣef wigi i d-ikeṭṭren awal, yerna awal ur yebnin ara, ur yebnin ara ula ɣef ṣṣeḥ, d awal kan, xaṭer sina i d-truḥ tikti ad yaru ungal-agi. Xas ahat ixulef ciṭ, ixulef winna, maca d awal i d-ilul, d awal-nni i d-ilul, i d-ilul takti n wungal-agi i d-yura Ǧamal Benɛuf. D aya, isemma-yas Akeswaḥ, Takeswaḥt. Acu akka, bad wagi yewwi abrid nniḍen, ami d-yeffeɣ akkagi yemmed, d ayen, yeɛni, yessefraḥen aṭas, aṭas. Ha-t-an amek. Tura ma tebɣiḍ ad k-d-iniɣ daɣen deg wungal-agi acu i iɛeǧben aṭas, yerra tajmilt aṭas iɣennayen, inaẓuren, anda yerra daɣen tajmilt, asebter i At Mangellat, yerra daɣen i Muḥya. Wigini, yebda-ten akk daxel-agi-nni, axaṭer yekkes-d, kul ma yebdu ixef, ad d-yekkes tafyirt, neɣ ad d-yekkes anzi, neɣ ad d-yekkes awal yettwassen yis unaẓur-agi neɣ ucennay-agi, ad yebdu yis, ad yebnu yis taqsiṭ-nni n daxel. Akka, akka, ihi. Kemmel awal-im, a Cabḥa. Un monde, yebna-d amaḍal neɣ un monde nniḍen daxel-agi. Ma tkecmeḍ daxel-agi, ad truḥeḍ ar yizri-inek, ad truḥeḍ ar passé-inek, ar yizri n tmetti-nneɣ taqbaylit, ad truḥeḍ ar tura, lawan-agi n tura nettɛici, tezmer ḥala hada ad txemmeḍ même zdat acu ara yilin. D acu-agi s-yerran ccbaḥa neɣ tahuski i wungal-agi, Akud i tudert, tagnit i tayri. Ayen yeɛnan aɣanib n tira, d afessas, aɣanib d afessas. Asmektiɣ aɣanib, c'est le style. Le style. Aɣanib neɣ style n tira-ines d tafessast. Ur tesɛi ara awalen iweɛren, imeɣri ad t-iɣer s sshala, yal tikkelt ad yessexdem awal ahat wa netta ur yettwassen ara s waṭas, iẓer belli ad yaf umeɣri ugur, yettɛawad-as-d s wawal nniḍen i t-iqerben, neɣ s tefransist neɣ s teqbaylit nniḍen. Akken ad iɛiwen imeɣri ad t-iɣer akken ilaq. Dagi daɣen ismar-d akk Monsieur Benɛuf l'idéologie-ines, neɣ takti-ines, tamuɣli-ines ɣer tmetti daxel-agi. Tasnakta. Tasnakta, idéologie, tasnakta. Voilà. Ah, voilà. Zwi-tt-id akk daxel-agi-ni. Armi i s-yefka ungal-agi-ni une dimension universelle. Voilà. Tanemmirt-im a Cabḥa. Voilà. Tekfiḍ, tebɣiḍ ad, uqbel ad ɣ-d-teɣreḍ, heggi-d acu ad ɣ-d-teɣreḍ a Cabḥa, nekk ad ɣreɣ yiwen, ayen yura fell-as yiwen umeddakel-is, ura netta d yiwen umeɣnas ameqqran di Wehran, anwa ur nessin ara Saɛid Zemmuc, neɣ s yisem-is aqbayli Ddaɛi Uzeɛmuc. Yura-d ɣef ungal-agi wis sin n Ǧamal Benɛuf, atan wayen i d-yura. Inna-k, yuɣal-d, yerna yegla-d s umaynut. Tikkelt-a d ungal, d wis sin i d-yerna ɣef umezwaru i yura yakan, lewhi n uzgen d uzgen n lqern aya, yeɛni un quart, akken i qqaren s tefransist, du siècle. Aḍris-a d amaynut di kra yellan di talɣa neɣ deg wagbur. Agbur, c'est le table des matières. Tira d timserreḥt di kra n tezgar d tadayazt. Tameslayt tettwagzay s tefses, ɣas deg-s kra n wuraw n wawalen imziken neɣ n zik, d kra n wawalen imaynuten. Ddeqs n temsal d tlufa i d-yettsel deg tedyant n tayri yezdin sin igeswaḥen, akka i t-id-tenna Cabḥa, tageswaḥt i yellan d tabugaṭut tilemẓit akked ugeswaḥ i yellan d amedyaz ilemẓi. Skud tadyant-a i d asentel d agejdan n wungal-a. Amaru-ya, yeɛni Ǧamal Benɛuf, inna-k, Saɛid Zamuc, yessufeɣ-d yakan lewhi n 10, 10 n yeḍrisen neɣ n yedlisen, ladɣa deg umezgun. Llan daɣen yeḍrisen yura yakan, la ttṛaǧun kra, ttṛaǧun kan ad s-iẓreg, en attente de publication neɣ d'édition. Afud d tebɣest i umeddakel-nneɣ Ǧamal Benɛuf, wagi d imeslayen n Saɛid Zemmuc. Tura, ad kem-ǧǧeɣ kemmini ad d-tiniḍ, ad ɣreḍ d acu i d-tferneḍ seg udlis-agi wis sin n Ǧamal Benɛuf. Ma bɣiɣ ad ɣreɣ tagrayt-inu, ma bɣiɣ ad ɣreɣ kra n les passages dagi. Ɣas tagrayt-agi-inu. Tagrayt, ɣer tagrayt. Tadyant n ugeswaḥ d tgeswaḥt, tadyant i d-yessugen umaru Ǧamal Benɛuf. Taḥkayt fessusen, s unamek lqayen, ameskar yenna-d aferriɣ-ines neɣ la fiction-ines, akken i t-id-yebna, akken i t-id-yebna. Teqqim-d ɣef umeɣri, neɣ le lecteur, ad yegzu neɣ ad yefhem ayen yellan gar yifyar, ayen yeffren deg yiwenniten n yiwudam d yineḍruyen. Dagi, nniɣ-d, le lecteur tura ad yefhem, netta yefhem i yiman-is acu yellan gar wayen yellan daxel-agi. Tazwara armi taggara, yesmar-d deg-s umaru aktayen-is, tigemmi taqbaylit, s wayen akk i tesɛa d tutlayt, d izamulen, timɛayin d yinzan, yis-sen yunag imeɣri ɣer yizri, ɣer tudert i aɣ-yeǧǧan. Yis-sen akk yebna-d yiwen uferriɣ i aɣ-yettawin ɣer tgensas, neɣ la présentation, d usugnen amazday, d usugnen anamdan, dagi l'imaginaire collectif, l'imaginaire individuel. Yessezri-d yis-sen akk kra n tesnaktiyin neɣ l'idéologie n umaru. Ama azal n tmeṭṭut di tmetti, ass n tuzzuft, ḥerraga, assaɣen yemcubbaken gar wergaz d tmeṭṭut. Tasiwelt n tedyant, tasiwelt yebḍan d iḥricen yemxalafen, timflellit neɣ narration éclatée. Ayɣer s-qqaren narration éclatée? Parce que tebda d iḥricen aṭas. Ma iḥricen-agi-ni, icudd-iten umaru gar-asen. S usidef n yiḥricen n tedyanin yemxalafen deg wul n uferriɣ n tedyant. Maca ayagi ur d-yewwi ara kra n lemḍerra i tedyant. Iḥricen-agi qqnen s ubrid usrid neɣ arusrid ɣer yineḍruyen d isental n teḥkayt. D ayen i as-yernan taqbaylit, talqayit d ccbaḥa. Imeɣri ur as-yettḥulfu ara d iẓayanen, imi yessen-asen umeskar amek ara ten-iger deg uẓeṭṭa n uferriɣ, bla ma sxerben lxir n tsiwelt. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yal anamek, yal aneḍruy, yal aḍris, ddan akk d usentel, dduklen, seggmen akken iwata. Ayagi yemmal-d tamusni n umaru deg uxiḍi gar yineḍruyen yemxalafen. Ineḍruyen n tedyant bnan-d am usaru, amaru ifeṣṣel-iten akken iwulem, yal tikkelt yettaǧǧa imeɣri ad yaf iman-is deg wayen ur yebni, l'effet de suspense. Ma d ayen yurǧa imeɣri seg yineḍruyen i d-yettilin, d ayen yelhan, ayagi yekka-d s tewlt neɣ tiḥerci n umaru i tulya n yiberdan n tsiwelt yemxalafen, neɣ les perspectives narratives. Ayen yettarran imeɣri ad iḥemmel taɣuri d inawen n unecraḥ i d-yeggar sya ɣer da s ubrid n yiwudam. Tikwal d akeswaḥ, tikwal d takeswaḥt. Yettarra imeɣri yecmumeḥ di lawan n tɣuri, imi iteddu d yiwudam, yettidir yid-sen, iwudam n tedyant d yiwudam cuban wigi n tilawt. Ddren tadyant n tayri d wayen akk i d-yettawi d iḥulfan, d lebɣi, d usirem, d ccuq. Yebna-ten-id umaru ad ilin di lebɣi n usenfar n tira n tedyant-agi. Yes-sen, yewwi-yaɣ ɣer lɛumuq n tnefsit n umdan, d wayen yellan d abaḍni, akeswaḥ yezgan yettidir ayen yebɣa, d wayen yugad di targit. Yebna-t-id umaru cwiṭ cwiṭ, ur t-id-yessenked ara di tazwara, yeǧǧa imeɣri ad ten-yissin s teɣzi n teḥkayt. Armi d taggara-agi i yezmer umeɣri ad yegzu amek i tga tkeswaḥt, d wacu yuɣen ukeswaḥ, d acu i yuɣen akeswaḥ. Tadyant n ukeswaḥ, tkeswaḥt temmal-d udem n tmetti d wayen ttidiren yimdanen d uguren. Tewwi-d tudert tatrart d wamek d-bnan wassaɣen gar yimdanen. D aya i yeǧǧan imeɣriyen ad ḍefren sin yiwudam-agi, nettḥulfu, nḥezzen, nferreḥ yid-sen, nettxemmim-asen, ɣas ma neɛlem belli d iwudam n lkaɣeḍ lulen-d seg usugen n umaru. Acku ayen ddren d wayen ara ddren yal yiwen deg-neɣ di tudert n tilawt. Meɛna-s ayen ddren nutni, d ayen nettɛici nekni di tilawt. Tirga-agi tasiwlant, ad d-rnuɣ kan awal, tessaweḍ ad tefk tudert i wassaɣ-agi yellan gar uḍris aseklan d umeɣri. Terra-t ad yetter iman-is sani teddun iwudam. Ssebba n waya i d-iḍerrun yid-sen, yessugun-d ula d netta ayen yeggunin iwudam-agi. Maca yal tikkelt ffɣent tmuɣliwin-nneɣ timxulaf. D tagi tudert taḥeqqanit, tesɛa tuffirin, tikwal lhant, tikwal d cemtit. Aferriɣ ad yeqqim d aferriɣ, d asugen, maca deg-s aḥric n tilawt, ɣas ulamma d abruy kan, d aya i as-irennun tahuski d unamek. Ad sfehmeɣ kan dagi, asmi tabaɛeɣ ungal-agi, yettaǧǧa le lecteur ad yeqqen ɣer iwudam-nni. S wacu? S tedyanin i d-ijemɛen gar-asen. Xaṭer ayen yeḍran gar ugeswaḥ-nni akked tkeswaḥt, nettɛaci-t akk, neɣ nɛac-it akk. Am akken ad tkecmeḍ, ad k-jebden bessif daxel-nsen. Ad tettxemmimeḍ amek ad teḍru, xaṭer nekk mi tt-ɣriɣ tagi, ɣriɣ-tt daxel Facebook, mi tt-id-yettaru akkenni s iḥricen i tt-ɣriɣ. Yal tikkelt ttṛaǧuɣ ad d-ikemmel, yal tikkelt ttṛaǧuɣ ad d-ikemmel. Mačči akken i d-imaginiɣ la suite, ad tt-afeɣ. Wigi d-nniɣ yesɛa l'effet de suspense. Mačči akken ad xemmeɣ nekkini ad teḍru, ad tt-afeɣ teḍra-d. Ad afeɣ belli teḍra-d xir n wayen ttmaginiɣ nekkini, neɣ xir n wayen yettmagini umeɣri. Ɣef wayagi-ni, ameɣri, le lecteur, ad yeddu bessif, ad yeddu bessif daxel n wungal. Imi d-yettak ara kullec ɣef tikkelt. Xaṭer ma yella amaru yefka-d akk tadyant-nni tazwara, kullec yefra. Ameɣri ur irennu, yettraǧu ara. Safi ilaq ad yeǧǧ daymen di lmumu-nni, di lweqt-nni, ad yeqqen, ad iɛelleq akkagi, akka ad yetbeɛ, akka ad yerǧu la suite, neɣ ad ḍfer amseḍfer n tedyant. Beɛd ad s-yaf lbenna, ad s-yaf lḥaǧa taẓidant, ad yeddun, ad yecmumeḥ daɣen, acmumeḥ-agi-nni ad d-mmektiɣ daɣen. Iga-d sa ɣer dagi cwiṭ n ucmumeḥ gar uqeṣṣer, gar iwudam. Ma qqareɣ ttaḍsaɣ ciṭuḥ, ma qqareɣ aḍris-agi, la ḥedd kan taḍsa, yettcmumeḥ awal nekkini, d acu aql-i acu kan daɣen ccbaḥa. Xaṭer yesɛa-tt wagi, yesɛa-tt Ǧamal Ben Ɛuf, yesɛa le style-agi, yesɛa la qualité-agi, n discours-agi. Taɣara-agi yesɛa-tt, taɣara, la qualité. Yesɛa-tt. Ula deg wungal amezwaru, Tella tɣermiwin, yesɛa-tt daɣen. Xas imir-nni, aql ungal-nni yewwi-d ciṭuḥ lḥaǧa iweɛren, mačči am wagi, ẓẓay ciṭuḥ ungal-nni, lameɛna le style-agi yesɛa-t. Yesɛa-t, iban-d ula mi icebbeḥ-d, mi tudert-is yal ass yettqeṣṣir. Akka s-waliɣ, Iba, annect-agi itbeɛ-it-id même ula di tira-ines. Di tira n wungalen-agi, itbeɛ-it-id uqeṣṣer-agi neɣ ucummeḥ-agi-ni, sya ɣer da. Ungal-agi-ni ad yecbeḥ aṭas. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tanemmirt-im a Cabḥa. D tanegrayt s wazal-is, icbeḥ teqbaylit-nni i s-id-teɣriḍ, icbeḥ uɣanib-agi n tira-inem akken, war ccek imeɣriyen, ahat tura aṭas ad s-inin nruḥ ad t-nɣer, i wakken ad nwali d acu-tt n tufirit, neɣ d acu suspense-agi yellan, i yeǧǧen akkaki, llan kra n yidlisen ma ten-teɣreḍ, akken ad tebduḍ, ma tafeḍ, ur tḥebbseḍ akken ur tḥebbseḍ ara bac akken ad twaliḍ acu akka ad d-yeḍrun. Waki c'est la caractéristique, neɣ tulmisin n yimyura imeqqranen, u Ǧamal tura Benɛuf d win i yellan gar-asen. Imi d-tudreḍ ungal-is amezwaru, d ungal-is-agi aneggaru, Akud i tudert, tagnit i tayri, a wi yufan tura ad d-tiniḍ d acu yellan d amgarad, neɣ d acu yemxalafen gar-asen, ladɣa ɣef wayen icudden yakk isental am tɣessa n tutlayt ar taggara. Waki d aseqsi-w aneggaru i s ad nekfu yis tadwilt-agi neɣ, Yerbeḥ. Yerbeḥ. Ungal n Timlilit n tɣermiwin, daɣen d ungal icebḥen aṭas, aṭas. Ixuṣṣ ara ccbaḥa netta, xas yura-t seg wass n 2000 neɣ 2002. Ttafeɣ deux dates akkagi mxalafent. Winna yewwi-d tallit-nni ɣef timagi s waṭas. Même xas tella daxel-is tayri, lameɛna yewwi-d daxel aṭas n leḥwayeǧ ɣef timagi, tutlayt, iseklan, xaṭer Timlilit n tɣermiwin, ihḍer-d beaucoup plus ɣef temdint n Wehran. D uguren yettidir le personnage n Yidir, yettidir daxel temdint n Wehran, anda yella lḥers fell-as, anda teṭṭfen, ma iruḥ ɣer temẓi-ines, ṭṭfen-t la police, sekcmen-t lḥebs, wten, tamḥeqranit-nni s waṭas. Umbeɛd, sin akin yuɣal, mi yuɣal tmurt, i yufa iman-is certaine liberté. Dagi ihḍer-d ɣef sin imukan, tudert n temdint akked tudert n tmurt. Amek tamdint tettwaḥres liḥala, tamdint tella tlelli, la liberté, d wayen nniḍen. Tira imir-nni ẓẓay ciṭuḥ, istuqqet aṭas n wawalen imaynuten, neɣ les néologismes. Tma ad iwɛer i tɣuri, ad iwɛer i tɣuri, ad iwɛer ciṭuḥ i tɣuri, voilà. Cwi kan yessefhem-it-id di taggara n wungal. Lameɛna tagini, dagi ttwaliɣ tafessast mliḥ, ahat imi lawan-agini daɣen, xaṭer imeɣriyen, ḥaǧa ẓẓayen ur tqebblen ara. Tqebblen ara. Ahat d annect-agi i yeǧǧan ungal-agi ad yili d afessas ɣef win yezrin. Yerna ma d-nniḍ ɛeddan 22 sna, wa tamuɣli n umaru ahat tbeddel daɣen. Imi ahat, daɣen, min leɛmer, ahat imi mecṭuḥ, imi meẓẓi, tura meqqer, ahat twali timsal akken nniḍen. Jebba Rebbi d annect-agi i iwala daɣen. Tagi daɣen tewwi-d ɣef tudert tatrart. Daɣen ɣef tudert n tura. Tadyant n Temlilit n tɣermiwin yewwi-d ɣef tudert n lawan-nni. Xaṭer tura 24 sna daɣen tbeddel tmuɣli, tbeddel tudert, tbeddel liḥala n tutlayt. Imi yewwi-d asentel n lawan-nni, yeɛni le contexte n lawan-nni, neɣ asatal n lawan-nni, wagi yewwi-t-id aṭas deg usatal-agi n tura, xas tutlayt mačči d ugur, xas ayen nniḍen, lameɛna yewwi-yaɣ ɣer yizri, ɣer tgemmi-nneɣ, ɣer tutlayt-nneɣ, ɣer tmetti-nneɣ tamensayt akked tetrarit. Yesdukkel-iten akken, yewwi-d tatrarit, yewwi-d tamensayt, yesdukkel-iten, yessufeɣ-aɣ-d ungal. Atan acu d-bɣiɣ ad d-iniɣ kan s waṭas gar ungal n Temlilit n tɣermiwin akked wagina, Akud i tudert, tagnit i tayri. Acu ad d-iniɣ, Cabḥa, tanemmirt-im aṭas, aṭas, fkiɣ-aɣ-d tagnit. Tanemmirt, sawḍeɣ-d akken ilaq. Akka, tenniḍ-d akk acu i ilaqen ɣef Ǧamal Benɛuf tura, medden akk tura ma walin, wigad ay walin tadwilt-agi, ad sɛun akkiki tugna tamatut, une vue générale ɣef umaru-nneɣ ameqqran, yuklalen i tikkelt nniḍen tajmilt meqqran, acku d qrib kraḍ n tmerwin akkiki n yiseggasen, netta deg umennuɣ ɣef yidles, ɣef tutlayt-nneɣ. Ur ẓriɣ ma yella tesɛiḍ kra ad t-id-ternuḍ a Cabḥa, uqbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. Aha. Awal aneggaru, ad necdeɣ imeɣriyen ad ɣren ungal-agi, xaṭer taɣuri n wungal tettak-as ṛṛuḥ nniḍen. Yal imeɣri ad t-yeɣren, talalit nniḍen i wungal. Ungal, amaru yura-t, mi tura akka yefka-yas tudert-ines. Lameɛna tudert nniḍen ay yeqqimen timzeggit, tudert ara s-yefk umeɣri. Yal imeɣri ad t-iɣren, d azal ad s-yernu i wungal, d tudert ad s-yernu i wungal akked lmeɛna nniḍen ad s-yernu. Ihi, ad necdeɣ imeɣriyen n tudert taqbaylit, ad gren tamawt i tira-agi, i wungal-agi, ad t-ɣren, ad sneqden daɣen, xaṭer asenqed n tira daɣen yettak azal i wungal. Lḥaǧa tayeḍ, ssarmeɣ mačči d ungal aneggaru daɣen ay yilin. Ssarmeɣ ass-a nesɛeṭṭil ad nwali ungal nniḍen sɣur Ǧamal Benɛuf. Sslam ameqqran i Mass Zaɛmu. Sslam ameqqran i Mass Ǧamal Benɛuf daɣen. Ssarmeɣ-as tudert n tzemmurt, teɣzi n leɛmer. Tanemmirt. Ula d nekkni, tanemmirt, ula d nekkni si tama-nneɣ, nettak-as azul d aḥmayan i Ǧamal Benɛuf. Nessaram ad d-tuɣal tadawsa akken iwata, tazmert-is, i wakken ahat ad tt-nexdem srid, akka am kemmini, akka s tadiwennit ula d netta. Wa sin nniḍen, ṭṭfeɣ tagnit, ad s-fkeɣ azul d aḥmayan i Ḥamid Bilak, i yellan deffir, gar wigad i yellan deffir n uxxam n uẓiẓreg Imtidad, i d-yettaken aṭas afud i tsekla-nneɣ, i d-yessufɣen aṭas n yidlisen, d ayen yessefraḥen. Akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ i d-yessemlalen nekk d Cabḥa At Meɛtuq. Mazal ahat ad nuɣal ɣur-s ar sdat, tesma ad yili umaynut s unadi-ines. Nessaram-as akken ad texdem doctorat-ines, ad tekfu, i wakken ad nemmeslay ɣef wacu akk i d-yella unadi-ines. Sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ama di tsekla, ama deg wayen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.